Вӗсем хӑйсен ӗҫне чунтан юратса тӑваҫҫӗ. Шупашкарта професси ӑсталӑхӗн конкурсӗсем пулчӗҫ. Чи лайӑх апат пӗҫерекен, инженер тата программист ята кам тивӗҫнине пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ пӗлет. Инженерсен тупӑшӑвне республикӑра пӗрремӗш хут ирттернӗ. Ӑна Экономика аталанӑвӗн министерстви йӗркеленӗ. Ӑмӑртӑва тӗрлӗ шайри 25 специалист хутшӑнчӗ. Нумай ҫул ӗҫлекенсемпе пӗрлех ҫамрӑксем те хӑйсен вӑйне тӗрӗслерӗҫ. Екатерина Кириллова вара пӗртен-пӗр хӗр пулчӗ. 27 ҫулти специалист заводра ертсе пыракан инженерта тӑрӑшать. Ку ытларах арҫын ӗҫӗ пулни ҫамрӑка хӑратмасть. Пухӑннисем тӗрлӗ хӑнӑхтарура тупӑшрӗҫ. Вӑл шутра чертежсемпе эскизсене ӑнланнине кӑтартма, текстсене акӑлчанран вырӑсла куҫарма тиврӗ. Ӑста специалистӑн пур енчен те маттур пулмалла. Заданисем йывӑррисем пур та, тӗплӗн вӗсен отвечӗсене шухӑшласа тӗплӗн тӳрӗ ответсем памалла. Технологический процессене пӑхса тухнӑ пирӗн предприятинче мӗнле техпроцессем пур, мӗнле вӗсене оформлять тумаллине пӗтӗмпех пӑхса. Республикӑри кулинарсен пӗрлешӗвӗ вара шкулти чи пултаруллӑ повара суйларӗ. Ҫак ята тивӗҫессишӗн Шупашкарти 37-мӗш шкулта 19-ӑн тупӑшрӗҫ. Ӑстасем тӳресене чи малтан килте пӗҫерсе килнӗ апат-ҫимӗҫпе сӑйларӗҫ. Вӑл тутлӑ ҫеҫ мар, илемлӗ те пулмалла. Десерт паян хатӗрлерӗмӗр. Десерт хатӗрлерӗмӗр кишӗртен. Кишӗре первай пӗҫеретпӗр. Кайран пыл добавить туса сбивать тӑватпӑр. Сливки 35-процентный тоже сбивать тӑватпӑр та ҫавӑн пек слойын-слойын хитрелетсе паратпӑр. Чи кӑсӑклӑ конкурссенчен пӗри ал айӗнчи тӗрлӗ ҫимӗҫрен апат хатӗрлесси. Тупӑшакансемшӗн ку кӗтменлӗх пулмарӗ. Вӗсем куллен пин-пин ачан ыйтӑвне тивӗҫтереҫҫӗ. Эрнере пӗрре эпир яланах блины ҫитеретпӗр. Кунта эпир конкурса валли блины тоже хатӗрлесе килтӗмӗр. Ӑна ачасем питӗ-питӗ юратса ҫиеҫҫӗ. Поварсем ачасем мӗн ҫиме юратнине лайӑх пӗлеҫҫӗ. Менюра усӑллӑ апат ҫеҫ. Ҫакна республикӑри кулинарсен пӗрлешӗвӗ тӗрӗслесех тӑрать. Вӗренекенсем те хӑйсен ӑсталӑхӗпе паллаштарчӗҫ. Ҫак ӗҫе мӗн пӗчӗкрен явӑҫтарни пысӑк пӗлтерӗшлӗ, теҫҫӗ конкурса йӗркелекенсем. Тупӑшу пӗтӗмлетӗвӗпе тӗп хулари 37-мӗш шкулӑн ушкӑнӗ пӗрремӗш вырӑн йышӑнчӗ. Чи лайӑх повар ята вара 53-мӗш шкулта тӑрӑшакан Мария Николаева тивӗҫрӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Вероника Павлова, Анастасия Евгеньева, Наталья Егорова, Михаил Солин, Вадим Владимиров.